esegete nene nigegendete kurwego guchiase abaibuli bonsi kwene kibuna nkubalinda bale abana babo anene bono ekero bagochanga ase omutimuko gweta mwentang'ani gukwana litikulia lero mworokio manene esukuru ya sekondari ya Ntana iyo gotoka bomwagamo ime ye county ya Nyamira nigabeire gakorwa okubuli oku guchiasa abaibuli bonsi kwene kibuna nkubabwatirani bale abana babo ase emiremo ao eri kwene kibuna nkubalinda bali nabo igokubatanga kurwa ase chisabu nyingi anene ekirachigosalia amagima abo naberega ene wiki ya gatatu bono ngubunga tore skuru abana ngwenda balenka na numaete eganga itenene na academics abana bagorera matemu twabaye report card ai buli morore na abana bakorete na ndimo muri report card na ndimo tu assistie ko mento motisha bakoromukia twaikire twabaira assignment baoji okora over the holiday abana amo make sure mbale busy over the holiday mbaisa kwa bako randa mbense na nkong abana basonyora malito abana basoyinya sore abana basoye kunywa marua abana to keep it busy na nene bajo kuigora iga ndu wa opening exams because academics no iteke to beka mutwe egera abana baito bakuruga igonyo mbaba certificate chingia na ende mbale prepared to face the challenges of outside school. Ikon tuna badimu tabe nabeke bali banamo nabeke bali gasiamo esukuru nya what the future challenges there before, but I want to assure the parents nga bono to ajiramo puna balimu na bakollegas bune board puna baiboli to bwatira ne sukuru egende mutwe egende kenene ongule ebu mutu bwadisie abana ba grade 10 mbanto iri bana bujega to ira bana 23 lakini sukuru ne bwate capacity odura abana 200 grade 10 igoma bana rororo aibuli moleta abana tubasomye baita matemo abagambi baito ngo badese mo bwate iparasa jeino mati aibuli bani abana goja Ntana secondary school kagara bone bwata ne ubura yobuya na ende buligiretie okonye community egendere mutu imbiro chilapunjiro gidometrinjiro na bana batayo yego igotage to supported bena bana abana yituru chinde be community guys be community guys okonyo mwana gota long distance ako school to another school achega bona the new management aibuli mutu bo results wanchumo ligereria oyo